Soko TV karibu sana nainda sensemeiga yenkwana ya beno botuko bwarero mbia muna soko gandra gosangana intwe na nachika gukumanya ili tukuria rero ntuchigutwara homogenito ase studio kurwa sorongo rwa gusi oyoro mumanyi bwa mangana igage siasa Lucas Nyareru ori nekirenga boyo yokoria oboraya ase eward area Kitutu Central gotoka nsemo yebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisigo twakwarigandire nayo sange na intwe keroto kumurekera ya gendrete asobora ibage siasa na magendra se serikali nene abigo orogongo rwagusi nekerorongo rwagusi rogente kwiroberia busi bobochorio bonene omwaka o 2027 turase mitandao yeito yamase yamo Facebook abigo YouTube na Ensoko TV ase boigo oranyore una emitandao yane Mheshimiwa Lucas Bia mono moraria. Karibu sana sa studio chetu nturaro na happy new year. Happy new year my brother. Kakiara chiri kurutu wakatiganite omwaka ori korende mbia muna soko ikirana sa studio chetu na bugosogeri omo nchumurigereri. Minto mwanya gitinge amana bategarire bonse mutegarire te asorongo rwagusi amana isiko ye jinse kana bakwane se marago ya bononga boirire bia. Amoko komonene toguchi gukwanira magana yobo kime bwito otorengete ya semana hari torachiko genderera kabamona intwe koikomo area taramana intwe bia mono. Karibu sana Mheshimiwa Lucas ensemo kwarwa ya Kitutu Central ngakia bananchi bachakiro mwaka. Mwaka chakire bia otiga bono chagete namagana mange abantu bari kwengina ngina yoro yisukuru fees mna cyaba migetangana abana bari gutigara isiko batari gucici sukuru yabeterelinga abasamari bande barwenzema bacha gokonya abantu baitu amakweri amange abantu baitu bararire mna bono ngorwengora ya nenene uchiase nginakoro Mheshimiwa Kakasungura babo mwabona araire Mheshimiwa Osoroke bati mongino mwabona araire ande tugoria rero narigereri naranga umusani one kurukunga Dr. Bijanga nere arara ayanda yigatwanya tomironsi ko chiase family kiria chiasiria bamwabo abo ndaro rongo rwagusi twenzintokwe notoro chiabo into yokana rosabanga abantu batwaro bolemu ainara mayanda manno konyora rasorongo roito tanyare wa foid pore chi family china basabaira chinga kichibo kendwe osemeri kwa bwango nande osemeri kwa bene sata ya bamana saba mnaino yamuno mbia mano Lucas kabano tutara so ase okomurekera siasa ntu anchitegega ase egikaro tokora kwandra igatie bintu biri biko gero mwana inchi egendrari na boigo ebisa kubito ko gendra ase inchiringia ingana yechisemi yaberege gokwanwa asobonga ase ngicho chinga kichigana cyabaro ko bagendate goso ase chisukuru gochaka amasoma base inchiringia umwako yiga ngaki kurwase orogongo rwagusine nsi yakanyora kwandre sector yichisemi kiraboni gase ngichaba kwambara obate betu kubayanda chisukuru batware mbatware uniform batware school fees school nere twakorre amayaga iga wikiraboni ga yarikiro mwana oyomo amaganare ye school naba bagoteba nga bagende chisukuru bari ne uniform batana batabane uniform bari ne chibesa na batabe chibene chibesa ndagete gotebia abarayi inga tiga gotochongeria nintu tobo pekete chobisi ama ene kero gotebio muiburinga imokio mwana agende abwa uniform oseta ba uniform abwa chibeso toto ba chibesa ekesi ekemo kogotebi inche bona iga mbwata ta hand igo omwana mamo mwabo aro muburaka abogoreti wa karangeri wa terige my senti Michael terige gere kapsabet omwana oyo school fees gere 48,000 bakorete chi uniform bakagora umongno yo akaimoka nechi besa abwate agenda umwana abekwe ikigara abana barakwira na baitare 16 toka abana bayiranire ama tukabera etiro umongno ri gachete nechi besiri akaika school muna ibegetiga umwarimu akamukaninga hirana gora gento ria mogoriri akorire akamadeba no irana no mwana ojoje ne school fees umongino ritabwate pesa kubugorira umwana oria bajenerenga babwatire bakajibezira abwate chinge siringi kiri bukomi bagakire bamanyira komatebira nabono no mwana umanye ko kigoja nero cyo kokore school fees umongino ori gabo goriti umwana akagenda umusamaria agaja komokonya araire jikoni paka igoro araire jikoni yomo samaria igaria kapsabet amaduka hata tobona ko chikoera mpaka igoro marago banari najide gwakera basani chisimi in fact a family area egaja gokonyo chibesa
n'abasamaria iga chikaba siringiro busarasini plus chiri komire arwere chikaba 40 ng'aiko naende kianda akamukani ng'a naende mwana tari gosoapa karera Omochando no ribono Lucas ase omochando ekogera abarimu batwara obwoba eserekari yangire kubwatoka chibesi chikorunga kaptese oche sukuru egere abana nabo baranyore chibando bakoria ching'ende bakoria n'obokima bakoria ororo ekera abana ba eserekari oteba ng'agende sukuru muna murego naende tira abwatoka besa ochi sukuru naende bamanyite bari nekende ng'amba bwara abwatoka okuno gotogoki bagotogoki ng'eserekari yakwanire lakini yatika abaibori bagendete kuumia n'abarimu batwara chi challenge yagera torra abarimu ng'ana bwababe omwaziri oteire ng'a for the first time chibesa gochase chisukuru chiabwatogetwe chisukuru chitara iguru tarato arist ogokwana nogokora ni tofauti omogwasiri kera goteba ng'a chibesa chiabwatoka for the first time yaye gose for the first time ya Kenya nekiagara chibesa onyenchira abwatoka gochase sukuru abantu bande nkorera bari abana abo bari michi abana bono ege batikarete bari isiko barotebiri percentage abana bachire sukuru igeng'anaiga abana batikarete isiko mbang'anaiga batumire abana bairu bakabuji sukuru omoibori atabwati nonyine njera araikio mwana sukuru kako muikie sukuru otebugira no mwana oguchika for the first time besa kibono ikiagara abana bagendere goseri gunaende the next 1 week 2 weeks from now abana naende ngo banyorore bayanire bari chipara wocha bobe bokumbwate kiagara abana banjire abagutara chipara ne chipara chabire chimbe oborundi bwabeirense amachika akeire abasigari bara ne chibesa bagusangereria mbari gutbwati machika ari egera banyara gokonya ama kweri agaenderera kubucheri tuko pada yerinda abana banyora chi accident para instead parwe priority entangani inga abana chinga kichingwira na barenge school para dirne kesi ki abana bakwira school bakore ekera bagorre kesi kyogwirana tumanya gosona ende kesi kende lakini bono ega baruburete chi campaign priority tan abana bagosoma school problem tobwate neringa eserekari yaito yangire gototebia umaene na ende gutumeka abaraitu akirite chikura bachicha bacha gotongaina batotebinga twako chikisambo chinyinge narigerere narorire kisambo gitangani no onyene chi promise abarai bagenda tagotoa kende ngeke abere profile for example kisi county mugabana atatare 15 ngorora mabere tararwe umabere ayu timanyi thimbana gya gochakwa na ende na promise tare mbiri mambiende tokorra mabere aika kurwewa I am giving that example because serikali yagotebanga for the first time ya release but so kwana kine ground ya magana roro ni tofauti yeah second to limit na mange turache gusankorera so gukora senseme yo ye ichisemi ayebuna umurai kwara konyora ribagari gusanga no burai buri boro bona singinjo nore nekirenga na giko kigosoa so burai bwega nkorenga ichisemi ne chikobegati ye chi agenda chirura ri guikirane gokonya abana inchi kwara ko baina position yo gotebunga bono kange serikali obasembo se wizara ichisemi muchando yo bwaborokiwa unyara ko bakoko konyo narukorwe kisambeki ya igoro ya abarai bande pa murayo yomo igakoro ndindi nyoro ikarate ne tegari agakwana nga as from 2026 now today school baraba bagwakana siringi 500 which means igaite priority chisemi so that chisemi na chi abana babone tuchikomenyana next nare ko request a government yaitonga erwe a priority ase chisemi se inere enchogwene ne tubwate bonaiga turarusi uburiri asomutu bwabana egarato baye chisemi chichiko bakonya bamenyere mambia because nyi tubwate chisemi tokunyara utambuko rwase country yawo chase country yende kuchikokora kende bono ekere batokonyira abana magana ye chisemi at least ebintu binde bono bikubwate na marwire ne yinere ne minde tubwate asa magana yinya gitari ba invest because yoburwaire amone chisemi ebikubwo hand in hand ekero tabwate chisemi ikokomenya no botaka ekero burwire bwo isaransirite ikokomenya no botaka those are the things the basic needs tutagete uno mokenya obonaiga so that ekero twaruseri gwe binte ebyoro it is easier now ko work freely ne birengereri ko chimoino because yoburwire botangani chisemi serikali yatokonyire tosome tikabatoe chisemi uburwire bwa kabere no burwire bumubere asinje birengereri byacyangiye umubiri orwara bagotoruserie birengereri ebyo patokyanerie ubugima
botirimbo kensake percentage bakonya ko exist bakonya comment bakonya wadi jitu ko be pada yerinde to bantu bakoyagia batoreng'anera economy egarekine iko toratware omorembe naende toramenye comfortable kiagara twaramenyire ko maya comfortable aseri chimu yaki bagendo amenye comfortable ukorera ntwarere take lakini obo maene bintu mungo tarabiare ngase ground yeah memoro hase enkwana yengia asenseme yechisembe bano tikatoso ase enkwana ito yapeno botukobwarera sto kumulekera obrai wage siasa mushima Lucas the last time na getting kwa renge humubwatani bw'ikyama kya ODM kurendekera na chete ko kubwati gandura ase gwaso era tekatika bere gaiga bwango gatina korra we ikyama kya ODM ngiatwara tomo igo monene sana oro kongorwa gusi burenjire moyo koro kinga bade county ya Kisii noro kongorwa gusi kurengana no mukonyi bumure bw'ikyama ikiya ODM Mheshimiwa Simbarati atete ngagusi bado nere ODM kaigwa bwatokanete na ODM na den kayura sebone gane mirobire kan rotenga kiorongorwa gusi moraria amana abantu baite borongorwa gusi tigato tige show tigato tige okora show egere tororunga ntobogoretie ebyama bigo chigotokonya ODM njabeiro enero yabeiro na ende njare ngo kurumaira lakini ekeron chomonyene nkorigereri na ende ngwake research yobogima bwa ODM enchera yabereke bakore mirimo yaye tetokonye tigusi ekero ekiama gekoruko ODM kiabera ase myaka ye bachite ko celebrate myaka 20 igonko gotebi ntabuga ntari ko prink no neri songa ekiama keri ikakebwate abanyene n'abakegwetania abakenya bari bakugesangiria ekero okogenda otage nkiri gokora fair and free nominations chiri chokonyora chiganeirie ekintu kiagarete nkarua se kiama keria chintunda kwetani sato cyabasani bana inchintare ko boria igo narenge umufuasi omonene wekiama ekyo naende support enkongu yekiama ekyo igo nare korora onye to kubuguri chibesa ogende umerane n'abantu bari abarai abo bakurukwa party leaders then be assured nga tokonyora ticket igo free and fair nomination njarenga seke amekyo in this country we need free and fair nominations egerikilomont ingore popular ase ground ingo itabiriwe ase ground lakini kiama kia ODM na kwanete igara last time naende na kwanira bono omoraira amoro tinga karararete igararete ne kiama keria ekero kerabo kego chari tunda rakini kebete ne kibwate ne rito igoro ase bono goto bwate ritunda rire orange muna rikoro ko orange lakini bono ekego chigoche ekiame kiegarori kiranyare kubogoria oborito bori bwa ODM bori bwa renge onye bago chigokora free and fair nominations Kisii moyogataure ngorore ngomonene omoro byegorio rengo monene abantu babugureti kune chipasi ngwachiro cyo morari bono n'abantu baito mbachiro china bongo ko evidence ya cyari gosokara kurugiro gori sigoje abuna baguzi cyari gosokara kurumado mabechi goje abuna baguzi I am telling you because abantu babugureti kune chipasi and some of the people barenge ko chibese abari baito barenge bagusimbari etebes ncheno morai nenga keire chisimi ngotebe ngara ntwanya oriribu and I was happy ngachibesa cheito abantu mbachiri ete chiri okonyora chiko tumeka chitari korera magendera abantu so moyega torenge gusi omonene omorigorenge gusi no bwa barai bari babuguriti abantu kuruche chinsemo cyabo bakorenda ewazonyiro nga yere gusinga yabo kikewango kike ewazonyiro secondary school yo nkore chiki ere gusi korokwe wazonyiro secondary kitobate korokwe wazonyiro ni Kisii mheshimiwa twabwate soba chipasi jare ngoche ni chibiche abachara kodroba bantu tendre kibasi na banyo ne gas chenge lakini ndo mheshimiwa aba abante chikugori orange aba bago bagwa keretesi mi bago tenga banyo riri barabunga ibaruse tiko abantu igabaimo kete bakarangeriwa ekewango keria abantu bachakire kwange kiama kerieito ekiama ekio tokoroka kia ODM abantu bakiangire nande bakiangira singi njubora ibororobo bibotara bakonya because onye governor gatagete abantu bagenda bamwakire chinkobi iga mobilize this entry bwango iga information imbwate governor garangiria ba chief
nkaboye akabatebi barigia abantu 50 korukire location naende abaraya abantu abo bakuri kwa 50 kire location umusaro abonora orosiringi 500 ekero bara atendi ki function kiri umugaba natagete bogaba noito any function ya gutwara igagutaka konyeruke ya ODM orenda chikwende kirore nchuba bekera ebe madaraka day igakorenda chiore chikwende t-shirt ya orange babekera ebe ne function ya renge osine yabangena bara kwa biombe igakorenda obabekera including yesterday igababwa ati t-shirt ya renge yero babekeire abantu barpogoritiwe korwe town gati barabangena bakonia matunda agaria esenginje badebe tigweribu naende ukame yabo kira abantu batabwatie basa bakobogoria matunda bagadebe gweribu bachieto mbaetwe lakini amagoso naenda korekane tororo mbera abantu barusitigwe chinsemo chitare ngugusi barende two esiginje ari bugete abantu bande baminto nyagitari bare barwarete asengenjo oborayi bori botarenge boronge pigwari abagusi bo kambarenge korwana fununo njiro ronga abantu mbasirete babere lakini ande bari guje gitari baburire kiagara abantu mbaye baba manyete mbarabya so aso bwenge mbolinga omoye gatorenge gusi ne show yarenge gusi yarenge koro kinga ODM nere gasi asoko buguri abantu babekira t-shirt mushimero Lucas nande na mangana haiga tutanyara ko bato ko ene kira kini konere na se chinkwana chiago umuntu narando radaga kuboria sengencho umuntu wari gandiro moyega totebo rusiri abantu ase arusiri korengana na gwa kwandre okorro moyego oerre erwe kanata etenga abamiri bana barabo ti abakole umoyega bunu wari ngere kende ngero getangete onde nere ko koro moyega bunu wari irregardless asa korusi abantu kende nkiyo getangete montonde nara koro moyega munori lakini it is painful ekera abantu bakorusi kubakori chibesa chitari cyakisika chibesa cyakisi county abantu bakorusi kwisiko bacha bakano baje bakara abantu chinko bibaira na park ne chibesa cyaba gusichirwete Nairobi chibane ta kore meremo cyarusi gucyakano abantu ayibwate bana manganane ngokwana mangana aya ekiagara monto ta korusi kusoba ajichaje gwagara monto chinko bira ne park bosa oyo batagete akoro moyega buno oyo nduriko kora competition tobwate besa toko bakana lakini abantu banchira nirenga amaeno borai boria bogwagara abantu chinkobi bwai kiro mwerio lakini asebe so ndete yote nyancheti karto anyore ngachi besa nchire gachire kore kwerende lakini twalangere gotochie kuna botoko ganda tuye so as ondete yotangete ondete abaso koro moyega munori lakini gatwagikeirie umoyega bunoria ekero goja ochichana masikani ochichana magendero naende ochane kirenga kyokokora ebintu biganeri aserire bari agusi tedosko bosio Mheshimiwa Lucas ngwate banga ekiamagia ODM kurengana ne chinkwana chiago kero kurigeria homugano asegenjo kwa bero mabwata nibwe kiame kyongera konya mugusi kero rugongo rwa gusiro kwero bere bosio bachori obane mwaka 2027 nkiama kikiaro kandre gutwara interest cyo mugusi kiama ngero ya Jubilee ase Dr. Fred Matiang'i ndubate kiama kya Green Army Movement kyo Mheshimiwa Maraga ndubate kiama kya UPN binde binge onye ODM ngeri gochi okonya mugusi korengana ne chinkwana cyabo nkiama kyo mugusi abande kurigere gochigosia igento bagorukange esaiga nonya Jubilee tiri yo mugusi PDP nerere yo mugusi lakini ikato kongonda take ngerigere korugindire kurwa senseme umugusi otumikire asoko support ebyama byabanda sama tukamange ekyama ntagerege ODM na kitwabwa tasemezaga iga kiabeire ke ko support ODM kururira bari agusi asama tukare maga amange na onyendaira garara go cyake campaign yayo nyuma ataragenda kondere igare go ja iranda about o akeru chinkobi osangiriwa o ay pressing shomanya ochaka kosoka ruoro want you to confirm this or to do research about this no nya omoske Ruto ne kiama kia UDA ekera arenge ko agaronche tia kebwate igare ko genda semichi yabantu yani akorangirirwa na MP ogenda ase conscience yaye ogenda chikora rioro lakini kera chitaga tena seranda about yumo gusiga mwete support mpaka ikagosa chikabira chinde n'abantu bonsinga kumbe Ruto iganjire gusi ikagaragara soka akagenda so gusi yabere mune stepping stone azegiro monda gocho tenena eranda about eyibona ige chavugete taroje tari giro monta mna gocho na gotenena eranda about area oso kurworo
komba advice no nyino mugaba na nyoro ciero rekane buyake bono iga ekiama kirakonye umugusi nkiratuka mbono tugendrete korengereri ng'aki togokora abagusi baje hamo tutabwati segi abagaka baisaranze amo batabwati segi magega yabarai barorekanire muno musike Fred Okengo Matiang'i so that egara babeke gento ke kororekana gochia se oriro baria gusi ingekena kinero de radbe umbrella yaito tornegesio ngatwanyorere deputy party leader korwa asenini ya gusi korwa ase enini ya boikoyo korwa ase enini ya Jubilee kiagana ne bwate face ye country ntore no gosemeringa Nyasaye se wanja guchibosiga iga na araba se koba munane yare ore party leader ise koba mune party leader because kerako genda kotenena kubwate bandere nganero koboria igabwenete abe party leader egara airurukie bandere iyo igaba gusina boto koiga mantu twensinga ntobwate party leader yaito mekiama yaito nchubiri because kia naero ore omani motenerio bwe party ye ntobwate chi party leader chinde chi kiama mune kia ODM oyo ore moava na Simba lakini obo party leader bombori ku exist na gotokonya gendo kende gyonsi mintumanira bali agusi yagara to kwero masana ngakitoka korto nyore nyomba yeto baraki to kuigama however tutige chi side shows chinateba okonyora bagunya wakara na chinko binga ninche ndo monogeri ninche ndagete gukwana ninche na tebetiwe aba nogeri tumanyite bara seriro bali agusi babonya chaye bakure ondete yo bali president asebono mbono tutagete tonyore Kingpin naende twancheirwe koegwe nyomba the second time yokobori o president from Kisii nyachaya akaboria taira naende bono Okengo Matiang'i otenere muno mugusi kobori ekigio kanto kibwana tako kya masikani inga twanyorire egesio kende gya kabere because opportunity expires to ende twensia se nyomba tomo eribaga muno monogeri bono so that they nyare pagaining kurwa sinyomba chinde ngatwanyorire omonto kuburi o president na batake kuburi chinguru chi mutete komwa asengencho achikutwara chinguru kirago chikosanga ne bya mavinte bosena baribanda se MSRI nene abaraya bega bagusi numweka moraro kana mo gukwana nerio gerimo emetinyete karite ninse 15 obachore bone bokorekane abaraya bakorugusi barabu inki batara twara rio gerimo seninki kegerete batara kwana nerio gerimo umuraria ntari ko mina bigokoroiga ntagete kuboria bagusi baito ningotara kwana nerio gerimo abantu batara kwana nerio gerimo mbane abarayi bande bonsipi bechinyomba chiagusi no barime ya Fred Okengo Matiang'i mbara byaba batara kwana nerio gerimo saire chanda tari mugusi nandata gukwana riogiria mugusi no morayo gusi igaro morayo gusi otari gukwana riogi ya gusi oyino yomo azinyombe chiwateba tubaganite oyingo mo disqualify tatari ku exist muno mugusi igara atake gotoira se karja yaye lakini ile influence yae nero karo morayi gachorire kurugusi influence yae nabote ko batebaru influence yae nabo gutaka konyibara lakini kere eratoke agukwana neriogi erimo ria gusi because twanyorere gesio e president ekorwa gusi so onyeta kunyara gukwana neriogi ria gusi igatoko mubekeranga tari mugusi ekera tari mugusi tatakato irase karja yaye igakwira na paki tomo bare muno mugusi kirara kwa niguriosi eyo kabere nsimbarati oyo rumo gavana Kisii tari gukwana riogi ria gusi ne kardo kubwati biya igo tutagete gukwanira nanga na betabe mugusi ekiagara kugamba okonga gambete nisiko ya gusi so ta komanya riogi ria gusi buna rigo kwanwa abarayi bande ndatake kubaita nande ndatake kubabekera jira wa machinyinge na ubari gitie kiama kya UDA mba kuruta engombe baru babwate batwense pache gochaka gwagere engombe buna bagoteba itara kajaka gukamwa chinkobi Oyon Chavet amona osoro these they are only people abantu for patayo as a system yeriro bali gusi ntebyo yondo yo mutara otara kwanere gore ya Matiang'i nere ore elected ore nse mutari wakachinkobi kujia se ese kiama kya gusi ase president ya Kenya twanyore kurore kurukwa Mheshimiwa Alpha Meruka
umushimi wari bamiruka ikago kora survival of the fittest muna mu understand it butambe tago tenena iga aerese ko ika ayage ko mondo kuruma iga manyo kwana kurwaro so I can't count him muno mondo ko exist yasirira bari gusinere kiagara tari ko nyara gutenda bweka ko ikababo soro babange bairera ri bamanya gutenora kwane ngangorera iga bwana iso asibi akore oyibano ngagi doko morenta system eye totagete ko jiko kwane mesa iga watch Murayi basubati kurwase county ya Kisii. Murayi basubati kurwase county ya Kisii. Goikata re kiagara nere ngwani tam. Goikata re sana because imbona abwata egaraji konyora kende kuchibosi. Aise koruga ari ase ngencho beza mbori wara achire gari bo empowerment na borobotari kwekisi dorara borase bore. So abantu bakubaruti let me say this. Nje mbamba kumbwata baba kusiba minto. Ego twata bangam abarayi patarate na magiga ya Fred Okengo Matiang'i. Hoteli bari hoteli tigabaira ne park yenye batagete konyora libagari ya kabere. Otherwise mbago chikonyora bagari ya kabere nande mbago chiko exist ya sig round onye mbako nyara koja ase wave umo goko oigokire hocha asiriro bari yagusi ne chinyomba chinde cha to wasiri Jones. I beat chinkwana cha kwana to yesterday ase chikanisa cyarego cyangiro cha PH Marani Haroni ara mete Matiang'i nga Matiang'i tarimo gusiye ngasi yaye no korara na konya kogota ngorota Kericho igebwate problem 24/7 umugaba no Kericho amoneke amagya UDA wabwate chisege 24/7 ikonto kuribaga abantu baje kutoramira president twanyorire bagatonye senge kagaiga to renta abantu baje gutena platform ko kwa to abuse abantu aba bande batagete ko konya kokwana igabarocha akarokoregete babegeta ari banya kunyunda kego chakokea simbara tiga kwana buyega engombe itiga tonyekame paka no nyina amanyi ngatonye iko kago chakoera amanyi kago chakotonya na kagoera pongoira na baro goje nyomba so we are not fighting them but I ngenda kuni sistinga pari bagenda de pinga umeshimiwa Fred Okengo Matiang'i they are not the Kisii men let me say so. Wancho murigeria Mheshimiwa Lucas Gawente kurwa chinkwana higoro yari agendrete yuburai wage siasa asorongo rwagusi tigatura askansa ke Mheshimiwa turacha ase wadi ya Kitutu Central ensemo bunge ya Kitutu Chache South ninge kendeta sensemeri mwasogira baraya bange sana ase ina rwakuru democracy na ki ground ke agendrete Kitutu Central onyo go tagete ko komanya kerao democracy is a very good thing yasobogi magomondo naende asinyo borai gotagete ko morai harao abantu bande bakwaneri ogi egere abantu bamwe ningo bagochora Kitutu Central ward nenene ebona de ko be constituency ni ton actually tware ko te banga comment tware nge constituency tware ko bukuri ko Kisii Central na Kitutu Central na Kisii Central chibwata ni guga chibaga nwariga onyo watu wanyorere constituency ile zone ni town so nenene teri gento montago chakorra macheso igona kirira sama tuka mange kiagara na nyorte chichoka abantu abanya cheche bachire konya korrego sorry muna a town area ebugoretie billions and billions of money chigo konya abantu baito beriro bari agusi chonse kiagara bonsi bichombe ngai chikoni watari tala jambiri chiro ere nene kabisa ni Nyanza nkebuye yabwati kuna daraja mbiri abaindi no bale babegete resources cyabo nebintu byabo orochi bengi no chire gusi supermarket no chire Kitutu Central ward ekeroto Kitutu Central ward ekeroto kwane gochi duka chinene Kitutu Central ward ekeroto kwane gochi go down Kitutu Central ward chokas bamanya gocha bachaka ko tengia abantu chikona weda ingana barabonko boli bare we are not fighting about yoko boli yoko ndiri ko deny rights cy'abantu bari ngamba basagocha baje ko boli iko nanyore tenga gara abantu bachire babera bange tigatukire turigereri egartoyete munabona nchitingireti iko ngonya goeta enyomba pada yo monye nyomba ko baere sobuya bobo gambe munabo bwena ta korekana ase body area ito aba muna bachira abange ntobwa the problem with them kyara omondo wagero noyomo nande keroto onyo mondo karo kare kuri gichikura ngere gagocha koira achaferi igorero rio twari gusaba nonya KTRH yaito oburambi aburayi bochiko chabarosie bitanda byabagambi bari bagocha guturungana nse bayiro bachikomenderwa mache turi kubeka siasa senkoroge gotara monero igo kubeka siasa asomotu kwasinis ya tonya egere kwarigirira ibintu bindi bigochigocha aso bongo babachire
iko natebete last time ukaiga nga mbaro bakurigierieta bagosoera asibatagete mbaro babwate birengerie bia bakurigio obogambi bacha gukonya abantu baito babarusia osobotaka mbaro bakurigio obogambi bacha kurwanirira abantu babere bakonyanyaswa asamatuka amange ase wodieri mbaro bakurigio egera abantu bonsi baba accountable ase system na ase mesa yobogambi egera abantu bafiri obogambi. For example, wodi yaito igerueta sakur kunyakobaria ikagenda Mount Kenya ikagenda Botori ikagenda Nyanchwa ikatirimbuka ikagenda Mukobokobo ikatirimbuka ikagenda Gesarara ikatirimbuka ikataja gwende maate gege ikagenda Nyamorenyo muino ikatirekia Mwasigoro Nyamataro Kanundaria ikatire ikagenda Nyakobaria ngise kukoboria abantu aba bakonya gotwa gichinko bingatige gasiye kwane ogende Nyakobari nabo konyora ngano nye machitayo ogende beti pare chibagoteba ngatwa etuga igese nginjo no tori municipality iko konyora nga matoke moino para teyo oise kogenda Mount Kenya okonyora nga para teyo oise kogenda Ngumbu Botori okonyora nga para teyo inkieke kekonya gusingirira asa amaga para gasirota osikaro sigunsari gakanguru kaumuru maramu chinko bitwaki gungatige gasiye kwane ebintu bindi bigenda nturi gukwanire goro ya para choka tikatokwanire goro ya mache tikatokwanire goro ya paseri ebo nyabera se paseri nguchire konye kwanira agiagara abantu baito bangainire na ende ngo negende no chikondangire cyo kontebia osengiche kwere ndike ndike nakwana rero raike paseri umo MCO ito tago isaransa ategerari gereri ngagichare ni good terms na governor ngata baza ko yechi governor abantu baito mbaye gwegende ko kwe paseri because ekeronare ngoro nindigereti no nyine iraini kera abantu bari gupanga ku bantu bari gupanga abantu baito mbare ngoro ba understand tino mu ministry ngoro ore korukurea o yero gembo nero ringi ko abantu chiform chi paseri inga nero dagitaje ko verification ichi puzzle nki understand tigoro yo mwana wo muntu mutaka abature tinga ibachi ete badare ko bori kumuna bare ko bori ba verification inga yo mo MCA atare ko bogori abantu bari bare abawakirishi baye ko rwasewe ba verification ti form chiri cha na netuga ari ngo kwana agantari ko print no neri so yani ndari ko mo no neri so nga erimpi ari twakorre tu ikiagara besanjiri ko chikosoka derongo kwana na ende kwana with a lot of authority inga jinechi form twaetwe na ende chikabogori kuchikaira na pagi go chobisi inga bamanya go chikora verification and then bamanya go chakuchira ni go chocho konyora chibeza abana bagendreta go serigu koruchi school. For example inkyo kora tomera ba obisa batarie aba wodi eyo facha go kora verification inga barigereria e path certificate bamanya korigereri eri etari omwana go sena rigo some school pamanya ko genda baka barigereringa emiaka ye birth certificate ne emiaka yo mwana yari school na ari school ekibono ekingi. What is that? That's what is going on there. Verification no mwishimaka senere necessary rinde verification ya bantu bako kora verification na bantu bari asichi obisi bari chomo MCA na kiako roto bwato obisi yo mo MCA ere independent e bwato mo manager which passer lakini ne verification is necessary regardless. Indeed, but tari a birth certificate kuchia se miaka yo mwana bana bari konyorwe miaka ngase ine njira ya mayo ku school vainga abana mbaya tegari chifomu echinga bono chiasarigire iwe chizi basenji mbase ku chikocha. The second thing ingoba debe tinga abana baba kitutu central barenge ko chifomu echi onye bari abanyene bari ne turi bageririo ko chifomu echo gana bamanyite muna babere bago chiruba bwate system no bago kiriki babeka uche system mbayiri bageri bari chifomu echi abantu barende tena bangao nande bagabori chifomu echi bagaragi bakaira au shware wi inga chibesi chatumegete ko koraji show chyo koena na chipazeri echi inga chipazeri echingo chire ko barezi dichigenda chisukuru abana baite basome totiga magana piari tokorera abantu baite miramo. Mheshimiwa kwa richiri out asengenjo engane kwanye kwandre no borosana kora no nyamaite bunere kwa richiri out mheshimiwa bose committee bosonde bwensi ase obisio mu MCA unayo muraikurwa asoro bongoro rwa kitutu center komanyanga ki jabe de party njenga akatisimi nina kerete umu waziri ore kuruchi form echio egarange criteria njenga understand ngereza igante abetingi ine mirimo ya governor niliwachana naye
ekero na tema kurichia omweshimiwa to discuss about this na nyor tare green to understand about this because no nyine eregera bagocha agostuka ngaki ngbanto kibacha gukora verification ngana bantu baro office riri ngaichi manager chiana chiagenda chiri chiko chia verification no nyine era gostuka ngatari gotebi kunga bantu ngocha bari bacha gukora some verification of that nini ebisigere yaye so omo cheso no rari to cheseire yona ro sababa bantu baito ba patients lakini baza njiyo jeji bazere jiri baza jiri njiyo rine bono karata twagire onye chiroro tigaba abana mbaba sako sero goruji sukuru kiagara chibesa onye chiroro for God sake ti county 47 koti ya narivaita mangana yechi passer chia chi county ande tayo ons pi chipazeri chiaruru ase Kenya ga anga chitibi ntwaro che nonye bawo wa matangi bakorwa nonye bawo kana tembe abakorwa onye no mugavana obwate chibase chiayabege tumufuko aya abana bagende school atige ko bakori ebitimbi ikiagara chibase njiroro tikarire chibase chigende esukuru abana baito basome onye riri chipazeri chikorde chiro yeah Ketos ke bose mheshimiwa hebio nande notogote mwancho murigara ni birengere go mheshimiwa Lucas ni birengere bian anyar ko baga kweraga gutika tora kwandra ga gasinga nchombare bata irenga korega tia bari bakori yobora yoboka Kitutu Central bare bata irenga mheshimiwa Lucas nyareru tarikoro kana ground ore online na enseme yogo tare mitano iga ground ingyo tari kuikere ground omoraria amona abantu bayaminto abantu baito na bambore timbwe ntenene nchiko bakonya oyo bateba ngati ndikorora kana ground no bokimata gete kurwase ndari nche ubunta bwati ndamwe ekiagera gento mbwate bona kana birengere byo chokonya abantu baito tari ngangende nyomba mwaye ngayona narora kana ground ekeronda azo mutanda yote ndi ground ekeronda aze media ga se tv go ndi ground ekeronda nyomba mwaseri na go ndi ground oyo bateba ngati ndikorora kana ground mbaria bachitinga moshimi wochire bakarra how power aiwa ndeni bakaisaransa monenja abande bakangibira bakadisappear bakaira na bagi bakagenda sikombete cyane ngabadiso engineering aki broadcast political broadcast they will not exist as a system yokobori bogambi because ninje ngoboria obogambi obo n'abantu baito nkobori bango bogambi oyo ko kwane kabire nabona ndata ngakire kuranga tindikorora kana ground ingiada gedendo kana ground mwaye ngore ngaze nje nindo asabantu bambori tinkomba gora chikura naonda asaba ngina babura kankomena natori nabaro jumatano abotari ground inde naonda asaba agaka tokumena nabarabo esitureti ikotari ground inde yani ground ki oyo gobori atagedenge ndendo rekane egerenge mambi ngendo ndorekane antebi muna togokora miroberi ngo mheshimiwa notara kwana nabantu ase nsemo yo komera na in public maybe mbara akora na bora nyago kore mikutano wa boardroom ase njomete bagotanga polling station te no online bose boardroom no go check ground yo kwana bananchi na bora nyago miroberi agere yo komera na ina boardroom moraria kera wate banga kera to isaransari tangani wate banga twasokire gatora abange sana na ende muna tora abange kabireye igo tora abanga azengi njukiro muntu nabwate birangari ne call yaye muna bwene kugenda ne approach yo kuri gicikura igo mbataka exhaust all of my highways yo kuri gicikura mbaereri batumika mune weapon 1 ekarona azo gatena ariko batebinga dio kibekera abantu chipipe chinene banywa mache agetiongo abande baje capitalizing na bo baje akagoteba bagasoba gutumeka gente kinaro ko bori musigeti ukintu tari koramana because dio kini musigete na gokorari mirimo yaye tigakore mirimo yaye gento ngo madebingering ayinyorenga ntobwate bituka ntobwate kenyoro guru bituka afeiri eparo ekororekana ne yo mweshimiwa ya rosiwe ntobwate mwaki yage arorekano kagokore mirimo inchengi bakombori nkinanya ore kurwa serikali batagedendo rekane mwaki yage ngi batagedendo rekanere bituka ngi batagedendo rekanere getare ekiagara njene chikurankoriki na batebya abantu ngi babone takokorerwa no mwe msiyo isaranste igondo monto teneine koriki chikura igon expediti togendere koriki chikura chamasikani tutari koramana tutari kurwana in a democratic manner so oyo tagete ntenene njiko kurwane dio kina komoboria maswari te koba
epicture ya asengenje abana bana nenje mbacha gotenna kurumagaga iga igondagete kurusi mentality eri abantu nga etokuri gikura tokwe ndiri kuri gikura tokwe etokuri gikura tamenye na gikura etokuri kitamenye tokonyane na mukaro ko bori ko kurusi wa magosto basakorra bobe giaga dio kana bodo kumera na nywe chai na bodo kumera nere tuisaranse tobora ni maswari injenere ayayituntu era toka ayayituntu anyomba nchene na dioki lakini abantu bande bari bari supporters baite bako machikoranga abantu baite ine muna bako bori chikura yangu itana bari bakwe so we have future yeah naso okoriye go chikokorera henkwana ya gase ng'aniyo asengencho watera ba mirimo mwasokire na bange na siasa muganite kwene kene chio murembe ntwaro chekene getwe ase county ya Nyeri ase mheshimiwa Gachagua negatia babwatani bae baocheretu bagenda tena barwe campaign yega ko irobere bosiba 2027 ngekwana yonga kira abe yokwana ke ngabo going forward hebben Kitutu Central Kitutu Church South the county ya Kisii bosense ya Kenya siasa chiabara yabe bakurikia oborai nginyorete amatuka magega ntwabwata bagaka gete kurwa chinsemo chiri cha seito tokoroka mwa Mogesa tokoroka Bouti tokoroka Kianyabinge tokoroka Getare okwamerera ninkware ngororo gutare ngo kuyasa amatuka yiyarenga magega lakini omo wako ya maga kwanaiga mwamo cheire puna nchi gonde fara lakini fara nchiko era inkiye ko garana kwana ngane abariri mbako era nyego tagete ko bakora rorire ndebo no kora abantu bonse naba ngaini tibako era nyego tagete ko kora bangaini rori kora abantu bonse otigaraye weka ikiagara ekerote ni inora segorari oisaransta sekero gyo farume inyuranga ngwatare kurwa samaroba ugacha sobo nyansi ukagenda ase rami ukamanya goika ase kabet ekerota tageti inkwane ige minute ngai gororio obugambi bwao no bobo dictator in future nagie goroto bwa the multi party and the freedom of speech so iga toireri bagana coding ne constitution inga kwaru ebirengereri byao nayo kwaru ebirengereri byao ndeni gatiga igonya nako mocheire nakie kwera tubwate koti ngire koti anya nako mocheire tago ngita kiagara chikondi kwa njereti hoitwe aye gakwaro chenyeri lakini e system yengi maiga ere yeserekari bono ego support yeserekari bono mbata getiko igumuntu ndakwanenga na linderionso ngwaro chenyeri chitiaga sinchiage twa bantu mbaumie tabi mwana bikorera byagiro chitiaga si abana bande bakogera kachikanisa ime ekanisa negentokere holy as a community we are not supposed to choke with the word of God na onyene kere nyombe ko ibibiri twa ose ko korigere rigente kyo ko research ya bibiri ko yi enyombe na beko yera kine bibiri ko yi igera yema sakarario koruko igoro segura kine ringana ngotigara roro riranyara ko nyomondo egente ngia korekanete ka wangware chitiaga sincha rutetu awangware egente kyo ngia korekanete gusieri erari yarenge ya ODM bagotebanga wefu ikarorekanene still abantu mbarwane tiworo tutarakwanira manganaya what I was saying na korwa device which say government yonse complete yes of course bakwate machineries and everything na riko requesting ayare konyarekana tokore chikura chyo morembe tugitera manyinga na itegete korwenga ki independent abarwanete bagatorentera independent togenda tokomenyero bosibode mpaka rero igamba abo Kenya tano baraira raira aba baraira no baraira tokore chikura chyo morembe tutabwatise giyende ekiagero yokobwa noyomo tigatonyara ko batugukora go mwishimiwa nko eri bagabone kamera yago gari okwandiro mugusi na nemono mumenyi bwe ward ya Kitutu Central omwinyurenga inki origetie ko mwenekeria na kiroro ngoro gusiro gimaruko yarigania bose wochoyo bana igonta gete kukwanira abana baminto barabagaka abana baminto barabangina abasae miaka ya igatwa amana abana bake baito bachensi hinga diro bari turi yagusi pono twatwarire gesio twatwarira yo minto kuruku Fredo Kengo Matiang'i okuboria o president wito bense na abana baito bande bonsi pi baratoke bari aseri osoro gongo rotari rwagusi bari isiko bonsi twabarangire moche mwesi ya mumorente birengerere byo morembe toshe twensi ya masoko nyirira bari turi yagusi ento kende nari okwana obo gavana
bwaito bwa Gusii igo nare goteba nande ngukwana ntari konya kweba chanda konya kogenda nde ngobugabana bwitu bwa Gusii bwasarekire mbobwati system ekorani ase Gusii abantu batigire miremo kurwa ase miremo yechi office bona iga office teiyo oragenda okonywe Gusii tagete gukwanira iga ase egento gekogera nakwana boigo igo mbwate ebintu biane ngwakanira ase Kisii County Offices Revenue office ya revenue a system na chiroro for the last 6 months muna a system ya run rates a system yako ya megondo ne system ya revenue a system wete asa mangana iti tari gukora office tari gukonya bantu omontara agenda abeke burimo bwa yerani anyo kiagara okogenda watebe ngagenda ore interest ya run rates kokogenda ore system mugegwete tari konyara office inchigo na bire kirori bunango teba no na chietonka kwanira nabo abisabo bagateba nga fotera 6 months system itiri bakora na chiro se bere bakora ikine sabotage yo Gusii atari konyora nare gokwana nga asengenje yo bachakire kusangirira chibese chitabwati chitari accountable bakogenda basangire kurwa sichianga chinyanya abangina ne chiro tarajambire chitabwati asichigoso which means a system yonsi yo bogabana yahure abantu bakubori ubugabana ku Kisii nariko basaba bonse nikirodi ngeyo bintu mwaka sekirio mbaki macho nabagaka bande beriro baba Gusii mbaba so kore mistake bakorete engaki ya erete kurumagega mbachi kobeko borai bori konye bwa bekirwo rase system yabagaka babegete egere bogendere bakore mistake batiga ribaga naende oborai obochiko cha komisa abantu baita sengaki Gusii nensi yo mwando no ntito koragiria abantu kurworo na Nyamira nensi yo mwaro ntokoragira abantu kuroro iko Gusii inchwamo Kisii ananyamira inchwamo bagaka mwens mokonye oborai bwa Nyamira mokonye no borai bwa Kisii na kigotogenda takorigerera insa nkoteba igoro yo MP ni bintu binde abagambi bari baroro ntobaita maskani eyo mindo kebagendi ntokoeta maskani kore mirimo yao aye no musani one nande ntobwati segi na barai bande bonsi bari bayiru chinguru cyo bakorera abantu mirimo tiga bakorera mirimo ikiagerenga kiyabo toba maskani yabo Memano Mheshimiwa Lucas Nyareru na boigo nintu tukugandire mayase sabari yago yokurigobora yoboge siasa nande chinga gichigotoka ndo chigukwarigania ase studio tosange asenge nchaya ringito mwana inchi nigakoba magia kira rituko nande ikirengangero gyoko mosemia na komumanya wanchumurigeria na eto wakira mbuya mono asogo sangana into SMS maya kuru soko chinsa isato na boigo chinga kechigase nkwana ya bene no tugikero mweri ase ritukeriga nyasaye ka wanchanande tuchukomera na sembeo Asali baga ya bambu atasia kuru ase studio ya kabere Felistas Kabendi Barnabas Sondari na Brana Chaka baine kiamalo gine chibicha ngochara senchirerengia twaro tukobia na bwo gendera kwego kenemero bya gendreta sembeo yen Soko TV Eye nen Soko TV Oboroso bw'Gusii. Eye nen Soko TV Oboroso bw'Gusii.